Assalamualaikum guys. Halo. Selamat berjumpa kembali guys. Terima kasih sebelumnya sudah mampir di channel saya. Baik. Sekarang saya mau berbagi ilmu tentang cara ngedit foto gandeng yang di fotonya sendiri-sendiri guys, alias belum menyatu, belum bergandengan gitu. Jangan lupa guys subscribe biar saya lebih semangat untuk berbagi ilmunya. Ini kayaknya ada kesalahan, harusnya yang perempuan di belakang, yang lakinya di depan, harusnya salah. Batuk guys, aduh. Kita ganti Ctrl N guys, kasih 500. Oke, tarik yang ceweknya dulu, besarin, perkecil, masukin yang cowoknya, tarik, gedein layarnya, cropping, kecilin, ukur. Nah, biasanya yang paling tinggi itu cowoknya ya. Oke, samakan sisi sama sisi, bentar, gedean dikit cowoknya biar seimbang. Bilangnya hapus yang merah-merahnya tuh, sisa-sisa background yang awal ya, hapus pakai penghapus ya guys. Nah, Ctrl kunci,
Sekarang udah ganti warna, mau warna biru, mau merah. Saya pakai merah ya. Oke guys, beres, cukup ya, semoga bermanfaat.